come si permette sto pezzo di merda no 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 ma donna cosa fatta pessima mossa questa è la testa esagerando però comunque la guido te lo dico dove cazzo vai sono pazzo figa io ero ulti e indietro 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 che c'è il muro c'è un merda vabbè c'è anche il muro ma passano vieni vieni ryan vieni ryan preso ho la ulti tutti col tank vai tutti col tank attivi ma che cazzo dai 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 puttana questa l'ho sentita no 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 così indietro vieni indietro vieni via vieni via minchiamo in partito per l'uomo alto bella ma non ti reggiamo l'uomo giusto io so che non posso farlo anche quello che c'è la giocatore soltanto oddio che bello su flick non era che se vuote allora elvin famo una cosa tu con ci sei più su bastion che sta sudando più concentrati sul bastion e io mi concentro sull'orisa ok max ce le chiamare pure sol 2 fatti easy 1 fatti poi c'è dietro c'è dietro di me gorilla no stiamo portando a mezzi bravi bravi preso preso sto arrivando easy a casa preso a casa stronza oddio sono bloccato quando riesco a morire preso oddio ragazzi se non mi ha dato la giocata della partita io chiudo qui ve lo dico forse 38 acce secondo me è di keb forse vediamo un po e sappia con quell'altimità che aveva fatto keb se la guadagna ah ma questa ah bellina si però nulla di che non fate più bella bella dai vieni fuori stronzo ti in culo dovere bello no miss dopo soldier volto eh dove regge il tank qui vuol fare un turno preso partita abbiamo ancora qualcuno dietro credo eh si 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 che ricco c'è la tracer no riesco a prenderla però troppo piccola fiché tracer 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 preso roba tracer no madonna che frontino vi li hai tirato preso che cazzo vuoi fare guido è mia ribadisco no devi fare lo spavaggio cosa succede grave a casa senza un healer cioè si faccio l'hardscope non riesco a prenderla porca troia oh non vedo non vedo l'altra hash maledizione madonna cosa ho fatto madonna cosa ho fatto vai ti qua vai ti qua vai ti qua vai tranquillo tranquillo stavo guardando con col visore della guida dai ripeto preso non è che è mancato per quanto oddio no ragazzi ragazzi ho fatto la clip della vita ho fatto la clip della vita la voglio clippare ma fa ancora un secreto state assaltando si fatana bella puliti casa stronza mica come è esploso il gorilla grandi oddio ma che bella che questo ruolo non sono dimenticato come era già anche manciotte è dietro bus ahia come in trappolamento dove cazzo arriva sta trappola eh prima quando c'ha push up ancora peggio questo non so questo fa il mio personaggio a casa bastarda è senza cuore può morire vai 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 dentro vai dentro che ti tengo su a casa troia vai a casa stronza a casa bastarda porca troia a casa pezzo di me no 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 un'altra casa invece no lo son giocata ciao eh raga cure come dire come cure che cazzo dici ancora dai pushiamo che hanno già un pick state purple dai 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 che hanno già un pick allora dovevamo sempre stare attenti aia ce l'ha con me ripper once ragazzi easy a casa stronza già tra il palo nascosto probabilmente l'alt me fatto mi sono venuto mancato preso nooo nooo vacca troia ma dai come mi ha preso bravi nole dai su ragazzi adesso via dai nice sinistra sono lì bisogna fare un'ultima push vabbè io ce l'ho ultima vabbè io ce l'ho ultima vabbè io ce l'abbiamo prendiamo tutti l'ultima oh ho fatto reny ho fatto reny secondo pick noo noo attenzione a Rойnor ripeto la sinistra ripeto la sinistra con l'alt me pato io pato io pato io pato io pato io pato io f*** what Ok, morto Sarà un pochetto Basta, io userò le ultime energie per questo A casa, stronzo A casa Sei imbarazzante A casa Ti vedo Reynard Ok, ok Vai, passi il point, passi il point È tornato in castiga matti Fata L'HP questo riso Dai Bene Che bello Ah, mamma Gesù Nice Sessanta Sessanta Un kill Cinquanta Segui Segui Grazie Grazie